balik lagi sama Tante Isa. Sekarang kita mau ngapain ayah Dede Al? Icai. Oh, Icai? Tahu. Itu ikan teman-teman. Sekarang nih Tante punya sesuatu buat Dede Al. 1, 2, 3. Pancingan teman-teman. Tepuk tangan. Sekarang kita buka dulu ya. Oke. Oke? Oke. Dibuka. Ayo Al, tarik. Tarik, tarik, tarik. Tarik, tarik, tarik. Wah, kali lagi. Kali. Tarik, tarik, tarik. Wah, ini apa? Ikan. Ikan. Ini taruh sini dulu. Kumpulin dulu teman-temannya. Oke? Oke. Oke. Wah, ini ikan. Kumpulin dulu teman-temannya. Oke. Wah, pancingan. Sekarang ada ini teman-teman. Apa hayo? Ini pancingan. Terus ini ada apa nih? Ini apa hayo ini teman-teman? Apa? Ikan. Lobster. Ikan. Apa? Ikan. Lobster. Terus yang ini? Apa ya? Oh, icai. Icainya warna apa? Merah. Merah. Ini ikannya warna apa? Hijau. Hijau muda teman-teman. Terus yang ini warna apa? Ini apa? Al. Ini Hijau. icai warna apa? Green. Sea green. Terus yang ini Pink. warna Pink. pink teman-teman. Nah, ini ada serokannya. Warnanya oranye. Oke teman-teman, cara mancingnya kayak gini. Ini Tante udah siapin airnya. Kita masukin, oke? Oke, masukin. Ayo Al, masukin ikannya. Terus. Oke. Coba Al yang mancing sekarang, taruh. 1, 2, tarik. Gulung, ayo. Gulung. Hore. Yeah. Dapat lobster teman-teman. Taruh sini. Sekarang Al mancing lagi. Al. Mancing lagi. 1, 2. Oh, ya awas. Ya, belum. Ayo lagi. Semangat Dede Al. Ayo Dede Al. Ya, belum. Teman-teman, nih, ayo. Wah. Tarik. Yeah, dapat. Warna apa, hayo? Hijau tua teman-teman. Taruh lagi. Sini taruh, mancing lagi. Ayo mancing lagi. Mancing lagi. Sini. Ayo Al, ada 3 lagi ikannya. Ayo, tarik. 1, 2, 3, tarik. Wah, dapat teman-teman. Dapat warna pink. Ayo mancing lagi Al. Mancing lagi. Ayo, mancing lagi Al. Yang ini belum Al. Tarik. Wah, dapat teman-teman. Anak hijau muda. Tarik lagi, masukin. Ayo, sisa 1 lagi teman-teman ikannya. Iya, dapat warna merah. Oke. Sekarang kita masukin lagi ikannya ya. Kita berhitung. 1, 2. Terus? Hore, tepuk tangan. Hore. Oke, teman-teman. Sekarang Dede Al asik sama mancing-mancingannya sendiri, teman-teman. Al, senang nggak? Oh, senang. Oke, cukup sekian dari Dede Al sama Tante Isa. Jangan lupa like, comment, share, and jangan lupa